Soj qab saib dab, hnub no peb yuav coj nej mus thaij neem pem Thoob Xwm na, mus thaij zaj neem hais tias ob viv ncaus ntsuag lub kua muag no, tab sis tsam no tshuav ib viv ncaus xwb. Tus tswv yog tus tsav tsheb na, tus super. Tus no yog tus neeg ej, ej tig ntawm no thiab ob tsis haum xov tooj yog. Pheb ej tig no, ob tug pheb ej, tsab tes tsab taw. Ok, ces tus no yog tus mus saib xaws paj ntaub. Tus no, nrhiav seb ua su lawm ces peb yuav pais na. Peb yuav coj nej mus. Peb yuav mus na. Peb tab tom sawv kev ntawm tsev no. Peb tej tsev ua neem ces nej puas pom ces zoo li no na. Nej pom peb cov tsev ua neem ces qis qis puag tom npoo av no. Mas cov kev nej puas pom peb ua neem ces nram tej no puag zim tej no xwb ces puav leej yog tag nrho na. Tej zaum nej kuj cim cim tau ntau qhov thiab. Tus no yog tus pog hais tias me ntxhais, koj twb los nrog kuv nyob tau ob peb hlis no ces no. Qhov nam nag hmo thaij peb nrad coj los tso rau hauv kuj thiab na ces tsis muaj laib. Qhov twg? Saib hauv kuj xwb mas. Qhia yog peb thaij tiag. Qhov nim no, ob tsi ne ntxhais wb hais hlob Xaiv Phiab, hlob Xaiv Phiab tus tub. Kuv tsis paub tab sis nag hmo yuav los npaj nkawd ua neem tim tsev ua tsis laib. Cov nej ua ntev luaj los. Nag hmo yuav los nkawd ua neem nkawd yeej ua tsis laib tiag tiag nag hmo. Thaij plas puas tau pais ne? Nej saib na, peb npaj thaum rau qhov thiab. Ces mi hais saib xwb txhob cem ntau na. No thiab. Kuv thaij duab tso. Muab tso tim ntua koj muab ko taw tuam rau pem pob ntsha. Ib tsam, ib tsam ntag. Tuav rawv no xwb, xaiv tsis pub. Tsis tas, tsis tas. Tab tom tawm mus no na, cov no ces txom nyem kawg, peb mus kev phem peb thiaj siv no, yog pais kev zoo peb mus kuv lub plas duaj. Lub plas duaj thiaj tsis tshua tshav kub thiab es thiaj yees. Txhua hnub yeej ua tib txoj hauj lwm qub xwb na. Ces nej paub ntawd na. Co zog los txhob xav cas na. No yog cov uas Yog los koj ua tsis koj na. Kev phem mus no na. Kev phem mus no tos kuv tsis kam muab kuv plas duaj tuaj. Khwv npaum no na, peb daim teb. Khwv npaum li no na, peb daim teb. Thiab peb tuaj rau thaj chaw no uas lawv tab tom yuav muag na, lawv hais tias lawv yuav muag qhov av na. Phem na. Peb rov qab tuaj mus txog ntua rau thaj chaw uas nej pom hais tias peb ua dab tsi laib ntaus ej no na. Laib ntaus peb ej no na. Tuaj txog tej ntug kev no txias zias nco txog puag thaum yus xa tej hluas nkauj los, ncaim txoj kev no puag tid. Peb mam hla sab pem, zaum no lawv muab txiav ncaj. Txoj kev peb nce mus rau pem lawv lub zos. Mus tau kho siab kawg li thiab. Nce plas toj no na. Tsis yog cov tsheb no ces mus tsis laib na, tsis yog cov tsheb no. Toj xwb na. Tus no na, tus no ces txawj hais tshaj hais tias lwm hnub tej me nyuam tau saib tab sis kom ua tsawg tshav nas mas yeej tsis tawm li. Twb nqa zaub nqa mov ne. Yog laus hais lawv lub suab zoo tshaj yog. Luag tej ua liaj ua teb ces luag tej ua tau teb nto pem luag ho peb ces ua teb tsis txawj nto luag li yog. Kev phem kawg, peb lub zos nyob puag nrad, peb tuaj puag pem no na. Tej no yog tej liaj tej teb tej kev ces zaub nyuj na. Txoj kev no pais puag pem lub zos Thab Xwm uas puag thaum ub, txheej puag thaum ub tej laus ib txwm piav zaj dab neeg hais tias mus nyob ua twj cuab es leej txiv tuag ib tsam tsis tau luag muab leej txiv faus rau ntawm tag, es leej txiv rov sawv los noj me nyuam no ces yog lub zos no na. Peb coj nej mus saib lub zos Thab Xwm muaj zaj dab neeg zoo uas nej txwm mloog puag thaum yus me me, yus pw tsis tsaug zog kom niam thiab txiv hais dab neeg rau yus mloog, yus mloog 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 tsaug zog puas. Hnub no tuaj mus txog lub zos puag pem no, ntshe nco txog lub sij hawm thaum yus me heev. Tej zaum qee leej qee tus kuj tau hnov zaj dab neeg hais tias mus nyob ua twj cuab, cov niam thiab txiv tuag tseg niam nyob, tsam cov me nyuam tsis tau luag muab txiv faus rau ntawm tag, txiv sawv rov qab los hem niam, los noj niam thiab noj me nyuam. Zaj dab neeg no yog ib zaj dab neeg txaus ntshai kawg nkaus, lawv thiaj muab lub zos no hu ua zos Thab Xwm no yog zos ib lub zos txhais lus Hmoob ces txhais tau tias lub zos pob tsuas tsov no na. Nyob rau txheej niam no, cov neeg muab ua liaj ua teb muab ntov hav zoov hav tsuag tag ces hav zoov tseem me no lawm. Nyob rau txheej thaum ub mas tuaj txoj kev no ces paus huab nti hav zoov loj tas zog. Pais hauv tej hav zoov laus, hav zoov txwj, hav zoov laus, hav nuj txeeg xwb na. Tab sis niam no lawv muab nrau ua kev tag, lawv muab cog tej zaub nyuj no tag ces tsis muaj ib tsob ntoo loj kom txaus ntshai li puag thaum ub lawm. Tej noog nram no los nyob kho siab khuav, tsis muaj ib tsob ntoo loj zoo tsaws li lawm. Peb tuaj txoj kev phem kawg nkaus thiab kev me kawg nkaus na. Nto plaws saum laj no ces peb yuav mus qhov tiaj no rau puag tom lawv zos lawm. Tshwm plaws rau puag pem no na. Kiag ntawm lub roob do do nej pom puag pem no ces plaws nraud ces yog hav tab seeb nraum Vaj Pov niam thiab Vaj Pov txiv qub zeb qub zog sab nraud na. Txoj kev phem tas zog, peb tej liaj tej teb, lawv ua liaj ua teb puag tim tej no kho siab zim xwb, hav zoov loj kawg. Tuaj txog tej teb chaws no cas yuav kho siab tag npaum. Yog kheev lam kuv ho txoj ib zaj kwv txhiaj no ntshe kuv twb seev ib lub suab kwv txhiaj rau nej sawv daws mloog lawm. Tiam sis kuv ho tsis txawj ces ntshe peb lam saib roob saib hav ua lub chaw tshua hais tias lwm hnub peb rov qab tuaj pom seb pom thooj li no xwb, ntshe lwm hnub lawv yuav muab tej no luaj ua hav. Tshav nyuj ua teb pob kws tag lawm ces ntshe tsis pom tej hav zoov loj no lawm. Tej tim no lawv muab ua liaj ua teb tag, tej hom no nyuam qhuav muaj tsob puav ntoo loj zog xwb. Tej kev no los phem tag zog thiab. Hav zoov loj ces tshuav ob peb tsob no xwb. Txog kiag ntawm lwm tus zos na, hav zoov tseem loj kawg lawm. Lub zos no ces tsis muaj dej haus na, ces lawv tuaj haus hauv cov hav tauj no na. Lawv txoj kev mus hauv lub pas dej ces yuav mus no nrad na. Lawv tsis muaj dej haus, lawv tuaj kwv dej haus haus xwb. Txog lawm na, tuaj txog lawv lub zos lawm. Phem kawg nkaus li. Lub roob no nraud ces pais rau Noom Xam Ces na, pais rau Xam Ces pem Pas Hawv, rau hav Taj Seeb nraum Vaj Pov txiv qub zej qub zog na. Txog lawm, dhau plaws no tod ces yog lawv lub zos na. Tej no, tej roob tim no ces ib lub nroog loj thiab na, lub nroog rau cov tsev laus. Txog na, txog kiag tshwm plaws rau lawv lub zos na. Peb tuaj kuj yog paus huab tsawv thiab. Txog lawv zos lauj. Nej tsw qab seb puas nqa mees na. Txog hauv lawv zos na, ntawm no yog ib lub tsev kawm ntawv rau cov me nyuam yaus kawm ntawv nyob hauv lawv zos no. Tseem muaj dab tsi tom koj hlob? Tom koj thiab yog. Dev nkaus kawg nkaus li. Txhob nto, txhob nto, kuv mus thaij peb saib. Lawv kuj yog ua vaj ua tsev zoo kawg thiab teb chaws no. Yog tij laug cuab lub pem. Lub no yog lawv lub zos tij laug cuab xwb, ho lub nrad yog lub txiv cuab. Txog lawm zos na. Ua pem tej no puas huab nti xwb na, peb tuaj tab tom txog qhov chaw. No yog lawv lub zos, lawv lub pob tsuas tab xwm ces lub no na. Qhov tsua tsov thaum ub tsov los nyob ces lub tim no na. Txog lawm, peb coob ua neeg. Puag sab tim neb pom tsob xyoob. Kev phem phem kawg nkaus na. Hla ntawm tsib hla thiaj zoo ntawm. Sib pais daib. Pais daib. Kev phem heev na. Npau pais lawm xiab ơi. Tsis pais os. Nqis zaws na, peb ej nqis kiag. Ej nqis kiag na. Tus phab ej nqis kiag thiab. Nab ej nqis os. Tsheb mus tsis laib os. Yog phab ej yim leej thiab phab ej yim leej niam. Peb tuaj txog rau qhov no ces kev phem dhau lawm. Kev phem dhau ces xav los kiag. Kev phem, nkos tsheb mus tsis laib na. Yog tuaj kuv plas dej tuaj laib kawg. Tse yog koj nqa cov koob thaij tej koj los kom tau. Ntxhais puag tim no, ntxhais hloov khaub ncaws. Yog mas, twb yog hauv pas ne. Peb rov qab mus ua pem lub tsev no na. Qhov no na cov xyoob tawg tag vau tag li na, cov xyoob yog ib tsob xyoob loj tshaj plaws. Koog ntawd ces koj pais txog ces tsaus nti xwb na, tsis pom kev kiag na. Tej tsam no cua muab ntsawj qaug tag dam tas li na. Yog koj nqa tus txawb. Ob niam tub tuaj txog no na. Me os, koj pais tsi os? Ua neeg los? Pais thaij neeg los? Tus me no los twb txawj mus ua neeg thiab na. Ua npai npai rau aib. Ua npai npai lawm. Ces peb tus niam uas heev tshaj plaws yog tus no na. Tus no yog tus pheb ej thib ob. Pab tom no tuaj zaws no, muaj tej tug tseem tsis tau paub, tej tug tseem tsis tau paub chaw tuaj sib ceg sib ceg nyuam qhuav txog no. Ob tug tod yog ob tug tswv YouTube. Mus tsheb tuaj tsis laib peb mus ko taw. Tuaj khwv kawg. Tus muaj me nyuam tiag mas nyob tsev tseem tuaj qees xwb. Tam no los lawv tseg khoom ntau ntau rau es hab. Ces mus ua rau yawg yawg thiaj khwv no. Peb raws lawv qab mus seb. Thaum ub peb tuaj tuaj ces peb tuaj thawj daim nees na, peb tsis tau qha hauj lwm ces cov pob kws no twb tsis tau cog na. Peb tseem xeem tuaj nrog lawv cog na, tab sis tsam no peb twb ua daim kawg ces cov pob kws no twb ntais tag. Xav seb peb ua qeeb npaum li cas li cas. Qhov peb qeeb no tsis vim dab tsi na, vim covid nkaus na, peb thiaj qeeb na. Ces peb yuav tuaj ua nees ntawm niam tais nkawd lub tsev lub no na. Peb tuaj thaij nees ntawm lub tsev no na. Peb tuaj coob kawg nkaus li thiab. Peb tuaj txog no peb sab kawg. Tus no los tuaj ntshai Covid rau peb dhau. Nej qhib kiag daim no mas ib pag nyob ntawm qhov ncauj. No ces tuaj khoob qhuab seb tus no yog ua cas tiag. Koj pom dua. Peb mus lub tsev, ces peb ua nees hauv lub tsev no. Ua ces hloov khaub ncaws tsuag lawm. Ntxaij, txhob hnav ces koj, txhob tshooj li koj. Cov no tib co tuaj saib sab laj seb leej twg ua yuam kev npaj pauv. Muab xaj sis kuv muab rho lawm as. Mus mus lawm hnub yuav txiv li xwb ho, neb ces tsis laib tu li ho. Hnub no txhim thiab los? Hnub mas txhim. Lawv muaj hauj lwm, ntawm no lawv muaj tej tsob txoov loj no, tej xyoob loj loj no, tej toj roob hauv pes no kuj yog nyob kho siab kawg nkaus li na. Peb cov npua xab maim no ces peb kaw cov nkuaj no, cov vaj no. Cov li no xwb los npua yeej tsis dim tau no. Npua tsim txiaj na. Koj txhos tus pas no koj lam ntsia xwb los npua yeej tsis tawm li na. Xaiv, kav tsij mus nqa nyiaj YouTube mus ua. Tsam no tsis muaj pij los nqa laij no ces koj li twb 200 ces peb mus nqa na. 180 ces laij hais tias pw thaj tsam lab rau lab xya. 100 tawm, lab rau ntawd thaj tsam. Ces ua no, yog peb mus nqa laib no ces seb koj yuav faib dab tsi peb noj lauj. Kalen xwb as. Noj npua tau, tsis ntawd ces ib chim thiaj noj aub ces noj aub. Peb noj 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 noj, yog ntawm no ciaj kiag tus nyuam dev muab yug pem tsev. Ces peb sib ntsib no na, peb sib ntsib no muaj dab tsi peb ib chim tav su peb noj su tej peb mam rov qab thaij rau nej saib na. Es peb sib ntsib no xwb, muaj dab tsi nej sau ntawv tuaj mam li qhia nej na.